veri taustal kohiseb. Paneme paadi valmis ja minek. Paat läheb vette ja täna saab raske tööpäev olema. Laine on väga korralik. Väga ilus ahven on see. Teeme täna või? Lähme peitama. Õnneks me ei filminud. Filmi küll. Tuule ajas meid järve pealt maha. Teeme väikse pausi ja lähme Emajõel. Kaalusime suurema ahven ära, 390 grammi, aga noh, niisugusele loksutamise kohta ei saa ikka väga lahjaks. Vaatan taga ja lähme Emajõel, tegime väikse lõuna. Ja... Nagu niuti olemegi Emajõel, aga tingimused on hoopis teised. Tuul kergelt kõditab, temperatuur on ideaalne, 20 plus. Lainet ei ole ollagi nagu näha Emajõel. Vesinik 17 kraadi. Väiksed konkurentid meil seal.
Taamalle. No niin. Emajoelta tänään siis esimelle. Iloiset sykis alkust meillä. Nalja video mängima, et põnevam oleks endale. Et oli ka igat. Fishy. Come, baby. Fishy. See võib ju künnesse panna. Ma asen siit lahti. Vaata. Ma asen kohe lahti. Ma asen kohe ujuma. No kaunitel, mine uju. Ma on tükkine amatöörlikke pütte. Kes mida tahab siis? Nii, saab kaadrisse ka. Tšau! Aga kaan oli peal, põhjas istunud kaks tükki. Meil siin veel üks alamõõduline. Ma tean, mingisugune länt on suurem kui kala isena. Ma ei saa aru, mis toimub. Ja tuli täiesti põhjast muidugi. Täiesti põhjast. Ilmselt võtis länt kala, mitte kala täiesti. Nii, ilmselt küll, jah. Tegelikult ma arvan, et see länt lihtsalt läks talle pihta. Aga... Ma päästan need ära. Tegelikult see on su vabaks. Natuke jutustab meil. Ai, see on nii pahasti kinni. Ma pean lõpitsetama. Ma ei lõpitsetama. Saame rutam su vabaks võib-olla. Nii. Saime sõbrakese ilusti lahti ja ta läheb kasvab. Mine nüüd isse emme juurde ja kutsu vanema meile küll. Pind 99 euri tund, palun väga. Kas meil siin on üks klient jälle, alaealine kahit. Aga täna on, et kõik on ühed klassivennad olnud. Kõttes sa? Küllas see ka läheb. Ei lähe. Aga päästame ta lahti ja laseme uudi tagasi. Hüppab hau, kuigi jalgu pole all. Tänase päeva suurem. Sellel juba näpud ümber ei lähe. Jaegu mõõdus. Jaa. Mine uju. Meil ei ole nälga majas. Meil ei söö kala ära. Kullakene on siin, kajuks aku oli tühi, siis ei saanud filmida võitlustele, võitlustele äge. Ei mäletagi, et niimoodi Audiga oleks kakelnud, see oli päris äge. Minus. Küünalt ka natukene. Nii,
proovime ta siin ilusti vabaks saada ja siis pärast võtame kalumeraga. Nii, tuleb veel üks klient. Vabatahtlikult. Ah, vabalt vettada. Jaa. See on ka üle kilo. Pane kah vette. No, hyvä on. Mitä tuosta tulla täällä, että rohka piilla tein? Tuosta tulla. Näin. Bueno. Tuul on täitsa maas, mõnus vaikus.